Hainohai ar kaisa patimung nukha Bisramganj thanai Itbata road korio je malkhum bisingo musuk dajak accident ongmani lukurok nukha o malkhum sobotogoi oro accident khairo phaikya je sikok diongkha bakuk diongkha obo tabu pojonto saimayako biya report Chubalai TV. Kamu ke Bisramganj Itbata road ko yang oro Bisramganj bazar oro lama wo musuk gari accident ngjak konai di ta khongo watoi yang khna tabuk thik soita kajak ni tong tabuk gomo phungni koichau jani kha ang tabuk yang lama tei kaisa saung nangai ang thaimani wo oro nuk phaikya musuk gari musuk pura thei thangjak सावधानी ड्राइवर खारगासिनो खना गरम गावमा दखुमजा ममिया खरस नम्बर ayang masa kelajar titik Phung sạp ta đi cái sáng thằng này xả lại với là phung sạp ta đi cái thằng này driver hingga kharjaku phungo aichugo sabjani mo ri kalangkha obu phangrogo nangya driver ba yakung baida thanga bai bung Bawa ready, we tinggal nampak asal kaca